Olay Akyazı ilçesi Gökçeler mahallesinde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Hakan Haklıdır, Kadir Aktaş ve Cihangir Kırım isimli 3 arkadaş mantar toplamak için ormanlık alana geldi. 3 arkadaştan bir süre haber alınamayınca durum yetkililere bildirildi. Kayıp ihbarı üzerine bölgeye AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmaları neticesinde Hakan Haklıdır ve Kadir Aktaş isimli 2 arkadaş bulundu. Daha sonra bölgede yapılan çalışmalar neticesinde ise yaklaşık 2 saat sonra Cihangir Kırım dere yatağında yaralı şekilde bulundu. Yaralının yaklaşık 570 metre yükseklikten dere yatağına yuvarlandığı öğrenildi. Ekiplerin uzun uğraşlar neticesinde kurtardığı yaralı Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.